Hayal ansambliniñ eñ güzel tarzda açqan yigit ve qızlarımızğa alğışlar ve maşalımız. Güzel, meraqlı bir sanal. Balası çoban qaytarması ve yavluq. Maşallah, bizim aqıllı qızlarımız. Ne bereyim dep tüşüngenimde, mına bu yerge közüme suv tüşti. Men belesem, böyle avada qıymetli bahşış, suv kibi sağlam ol. Maşallah, paylaşa bilesiñ. Sarı dülber çiçeklerge oşağan üç dane qızçıq otura, dostlar. E, yavluq oyunı aytıldımı, yoqmı? Soñunda ğaliba. Ana, köresiñiz. Biz em viktorina keçirmeknen beraber test de yaptıq, yani yavluq oyunı birinciler sırasında aqlımızğa kele, işte qırımtatar oyunı aqqında tüşünip başlağanımızda. İşte, dostlar, Hayal ansambli de, ebet, sıradan qalmay, o da adetiy yavluq oyunımıznı bizlerge bağışlay. Qarşılaymız! Sağ oluñız, ürmetli artistlerimiz! Maşşalla! Nasıl ciddiy yanaşalar öz işlerine. Güzel, demek, azırlıq kördiler bizim balalarımız. Ve şimdi kene de aytılğan şu dört oyun variantınıñ sırasına kirgen bir oyun olacaq. Tım-tım oyunı, dostlar, acayip bir tabiatlı nağme. O, nağmeniñ tabiatından çoq şeyler almağa mümkün, çoq şeyler duymağa mümkün. Em aenk bar, em de sır bar bu nağmede. Keliñiz, şimdi sanağa çıqacaq qızlarımıznıñ sırlarını añlamağa tırışayıq. Tım-tım oyunı. Boldurmaqnı, usanmaqnı, bezmekni. Başqa bir şey olacaq. Qana, aytıñız, Zuya. Zuya, Novojilovka, Beşaran, Oktâbrskiy, Büyük Onlar ve Solneçnogorskiy. A? Nasıl özen? Ulu, quru ili kiçik özen? Men er vaqıt şaşmalay edim. Qayeri kiçik, qayeri ulu, qayerde quru? Soñ biz bir mantıq taptım, taptıq. Baq, saña tırışqanıñ içün bir bahşış berem. Saña ayttım da endi, kavkazskiy büvet suvu olmaycaq, svitoy istoçnik suvu olacaq. Mana, kel, al, ya tutarsıñmı özüñ, ya siz uzatarsıñ, berersiñ, sağ oluñız, tatam. Baqıñız, mına şimdi mına bu mantıqnı qıdıracaqmız. Dair oca, bağışlarsız, vaqtıñıznı alam. Bilem ki, men özüm de evge isteyim, amma ne yapayıq. İşte, Quru özenni olar Solneçnogorskaya kibi tercime ettiler. Yani quru, solntse, quruta da, davay Quru özen Solneçnogorsk olsun. Ulu özen Generalskaya oldı. Ulu, çünki ulu, büyük, Generalskaya olğan ve Maloreçka Küçük özen edi bir vaqıtları. Mına böyle mantıq bar. Yani, ğaliba bir aqıllı insanğa oşağan biri tercime etti bizim qırımtatar adlarımıznı, dostlar. İşte, Quru özende da belki bazılarıñıznen körüşerik, şimdi ise aytqanımız kibi, Hayal ansamblniñ Büyük Onlarındaki kontserti devam ete ve Hayal oyunı qarşılaymız! Hay-hay-hay-hay-hay! artistler ilk sefer sanağa çıqtılar, duymağandırsıñız. Mına böyle istidatlı balalar bar bizim aramızda. Begendiler sanada bulunmaqnı, dostlar, ve şimdi sanada bulunmaqnı begengen em de sanağa lâyıq olğan bir insan çıqacaq ortağa. Tılsımlı ses, meftun etici ses aytma mümkün, yani aqlıñnı ala ve uçura, sayğılı dostlar, ve eñ esası, qırımtatar ses. Asiye hanum Sale, Hayal ansambl kontsertniñ musafiri. Muzıka. Sevda olmasaydı da göñül olmasaydı, Sevda olmasaydı da göñül olmasaydı, Dünyada yarardı da güzel olmasaydı, Dünyada yarardı da güzel olmasaydı. Tanesi, tanesi, sevgim bir tanesi, Güzellerin içinde sevgim bir tanesi, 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 sevgim bir tanesi, Güzellerin içinde sevgim bir tanesi. Ayaq zulfını tarar, göñül sevgini arar. Ayaq zulfını tarar, göñül sevgini arar. Bu dünyada sevmegende ahirette nege yarar? Bu dünyada sevmegende ahirette nege yarar? Tanesi, tanesi, sevgim bir tanesi, Güzellerin içinde sevgim bir tanesi. Tanesi, tanesi, sevgim bir tanesi, Güzellerin içinde sevgim bir tanesi. Sevda olmasaydı da göñül olmasaydı, Sevda olmasaydı da göñül olmasaydı, Dünya neye yarardı da güzel olmasaydı, Dünya neye yarardı da güzel olmasaydı. Tanesi, tanesi, sevgim bir tanesi, Güzellerin içinde sevgim bir tanesi. Tanesi, tanesi, sevgim bir tanesi, Güzellerin içinde sevgim bir tanesi. Tanesi, tanesi, sevgim bir tanesi, Güzellerin içinde sevgim bir tanesi. Tanesi, tanesi, sevgim bir tanesi, Güzellerin içinde sevgim bir tanesi. Çoq sağ oluñız. Selâm aleyküm, ürmetli Büyük Onlarnıñ sakinleri. Hoş keldiñiz, sefağa keldiñiz, sefalar ketirdiñiz. Men de, men de pek memnunım sizlernen beraber bugün bu bala bayramında bulunğanıma. O kerçekten de bala bayramı bugün. Balaçıqlar bizge o bayramnı bağışlaylar. Men körem, nasıl olar mına sana artında turıp eyecanlanalar, hasevetleneler. Amma bu pek güzel hasevet, çünki olar sizge keldiler mına böyle quvanç bağışlamağa. Siz de olarnı özüñizni de alğışlarnen qarşılañız, inşallah, ve bağışlañız. Ana-babalar, qartana-qartbabalar, pek güzel, müim iş yapasıñız mına böyle balaçıqlarnı böyle tögereklerge ketirgeniñiz içün, çünki olar sanatqa da qoşulalar ve öz medeniyetimizni, sanatımıznı bileler ve bilgisini da bütün başqa bir insanlarğa ve milletlerge. Bağışlaylar, köstereler, nasıl bizim halq olmaq kerek, nasıl istidatlı halqımız bar. Eminim ki, olar da böyle bilip, ösip, bilgisini alıp, güzel ocalarından, elbette, maşalla ocalarına dep aytam, çünki olar em esasnen, em bazasın bereler, mına böyle balaçıqlarğa ögreteler. Olar adım-adım daa yüksek seviyelerge ösip, men bellesem, bütün dünyağa tanıttırarlar bizim medeniyetimizni ve sanatımıznı. Maşalla sizlerge ve maşalla bizim balaçıqlarımızğa! Elbette, şimdi men kene de bu sanağa balaçıqlarnı. Davet etmege isteyim, olar mağa qol tutacaqlar, yardım etecekler ve bizler epimiz uçacaqmız, uçacaqmız yükseklerge. Sanki dağ ay keldi, Yarıldı ayatıma. Serin bir rüzgâr keldi, Esip keçtiñ yanımdan. Sevdalandı yüregim, Canlar qoştıñ canıma. Sarıp aldıñ aqlımnı, Vazgeçtim bu dünyadan. Quşlar alanda, Aktör edi sanda, Bu deñiz adalarda, Seni men izlerim. Quşlar alanda, Yürekte sevda, Bu deñiz adalarda, Seni men izlerim. Gecelerniñ tez oldu, Ağarmaz oldu tañlar, Kündüzim gece oldu, Qalbimde güller atar. Ömürim sevda oldu, Canım aldı yana, Bu yalancı alemde Sevdanı kimler alar? Quşlar avada, Yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda, Seni men izlerim. Quşlar avada, Yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda, Seni men izlerim. Quşlar avada, Yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda, Seni men izlerim. Quşlar avada, Yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda, Seni men izlerim. Quşlar avada, Yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda, Seni men izlerim. Quşlar avada, Yürekte sevda, Bu deñiz, bu dağlarda, Seni men izlerim. Maşallah! Asiye Sale ve daa bir güzel artist. Nasıl? Çoq sağ oluñız, böyle dülber, güzel artistlerimiz çoq-çoq olsun bizim ana Vatanımızda, inşallah. Sarı çiçekler de çıqtı sanağa. Beyaz qanatlı at da çıqtı. Çoq sağ oluñız, büyük oğlan, men sizlerni pek sevem. Asiye Sale, Asiye hanım Sale. Avalarda uçtıq ve kene de qaytamız yerge, tuvğan toprağımızğa. Asiye hanım ile eger uçmağa sevgen olsaq, balalarımıznen oynamağa sevemiz. Men oynamağa sevem adlı çıqış. Qarşılaymız! Oynamağa men toymayım, dep bu oyunnı bağışladılar bizim seyircilerimizge Hayal ansambliniñ qanatlı atlar olğan. Sürüsinden ayırılmadı, çünki bile bu qız, sürüden ayırılğan qoy ya da qozı ne ete, sürülip öle, Alla saqlasın, sayğılı dostlar. Onıñ içün beraber olmaq kerekmiz, bir-birimizge köz-qulaq olmaq kerekmiz, qardaşça yanaşmaq kerekmiz, dostlar. Ve bizim qardaşlarımız, bazı qardaşlar bu kontsertimizge kelip olamağan, bilemiz ki, şimdi Tınmayıp çalışalar, çünki Qırımda ne ise sezon başlanayata, yaz mevsimi ve Qırımnıñ yalı şeerlerinde şimdi hayat, yaşayış, areket qaynay. Buna baqmadan, şimdi öz tükânçıqlarını qapatıp, kezlevli yigit ve qızlar suvenirlerini saqlap keldiler bizlerge diger suvenirlerni, yadikârlıqlarnı, bağışlarnı bağışlamağa. Oyun, Kezlev qaytarması. Qarşılaymız. Kezlev qaytarması, Hayal ansambliniñ qızları icrasında. Sıcaq selâm ketirdiler Qırımnıñ yalı şeerinden, yalıda yerleşken şeerinden ve şimdi bize Qırımnıñ yalısından Qırımnıñ yaylasına köçemiz, ketemiz, baqamız, seyir etecekmiz yayladan, o töpelikten, işte, aşalıqlarnı, derelerni. Ve eñ cesür insanlarnen tanış olacaqmız. Eñ cesür bu kimler? Kosmonavtlar, uçucılar degil. Eñ cesür bu çobanlar. Çünki olarnıñ zenaatları pek qıyın. Bunıcnen qoylar qaça, mallar qaça, bazıda öyle ola, artlarından, peşlerinden ketmek kereksiñ. Ekinciden, bazı delirgen soyları aylanıp seni Tuttırışları mümkün. Üçünciden, köpegiñ bazı yerlerin parlay. Dörtünciden, qasatqılar bazı yerlerine saqlana ve saire, ve saire çoq şeyler ola, dostlar. Ve çobanlar o qadar cesürler ki, atta addiy çoban olıp sanağa da çıqmağa qorqmaylar. Onlar içün qorqu duyğusı yoqtır. Qarşılaymız, Çoban oyunı! Ve kontsertimizniñ daa bir güzel musafirine keçemiz. Birincisi, hatırlatam sizge, Asiye hanım olğan edi ve ekincisi, bülbül tilli, tatlı sesli, bilgili, eñ esası, usta ve pek ürmetli usta Dilâver Osmanov. Qarşılaymız Dilâver ustamıznı! Sağ oluñız, hoş sefa keldiñiz. Bu Hayal ansambl teşkil etken Nadir ve anası beraber çalıştıq, hatta ne deyim, Qırım ansamblde, onıñ içün men pek quvandım. Mına bu balalar asla, bizde çoq böyle oyuncı gruppalar, şimdi maşalla yaşlarımızğa, çoqusı Qırımdan oyuncılar teşkil eteler böyle balalar ansamblini. Onıñ içün maşalla, mına siz de keldiñiz yaraştırmağa balalarıñıznen beraber. Ana o medeniyetniñ kerek er vaqıt tayanç olmaq. Soñ milletimiz. Yoq olur inşallah, Allanen beraber. Şimdi şaqa yırlarından o çöl tarafqa ketirdim bir çıbın degen ava, nu aslı onıñ nesi, adı taqmaq, taqmaq degeni bir-birine qoşula. Nanizıvaniye dey, repka za babku, babka za repku. Ana onday bir folklorda çöl tarafta bar edi onday taqmaq degen janr. Şo janrğa uydurdıq bu türküni, cırnı. Şivede olacaq, noğay şivesinde. Buyurıñız, şivin! Uyandım da dep terek, yel eskende sallana, Tutqa qondı bir çivin, yırlay-yırlay tavlana. Tut terekte bir çivin, yırlay-yırlay tavlana, Çivinğa qondı bir balqurt, zıvın-zıvın tavlana. Ey! Ey! Terekte bir balqurtqa keldi bir sıçan, Sıçanğa keldi bir mışıq, ziyan bermege. Mışıq sıçanğa, sıçan baluqqa, baluq çivinğa, çivin dutqa, zavallı dut qaldı yalanğaç. Ah, ne vay zavallı dut, qaldı yalanğaç, Ah, ne vay zavallı dut, qaldı yalanğaç. Terekte bir mışıqqa keldi bir köpek, Köpekke keldi bir qazıq, ziyan bermege. Qazıq köpekke, köpek mışıqqa, mışıq sıçanğa, sıçan balıqqa, balıq çivinğa, çivini dutqa, zavallı dut qaldı yalanğaç. Ah, ne vay, zavallı dut, qaldı yalanğaç, Ah, ne vay, zavallı dut, qaldı yalanğaç. Bu terekte bir qazıqqa keldi bir balta, Baltağa keldi bir odun, ziyan bermege. Odun baltağa, balta qazıqqa, qazıq köpekke, köpek mışqa, mışıq sıçanğa, sıçan balıqqa, balıq çivinğa, çivini dutqa, zavallı dut qaldı yalanğaç. Ah, ne vay, zavallı dut, qaldı yalanğaç, Ah, ne vay, zavallı dut, qaldı yalanğaç. Tut terekte bir. Bir köpekke keldi bir qazıq, Qazıqqa keldi bir ateş, Alevlendi ep ateş. Odunğa odun baltağa, balta qazıqqa, qazıq köpekke, köpek mışıqqa, mışıq tışqanğa, tışqan balıqqa, balıq çıbınğa, çıbını dutqa, zavallı dut qaldı yalanğaç. Ah, ne bayğu zavallı dut qaldı yalanğaç. Vah, ne bayğu zavallı dut qaldı yalanğaç. Ah, ne bayğu zavallı dut qaldı yalanğaç. Vah, ne bayğu zavallı dut qaldı yalanğaç. Bu şaqa yoq. Şimdi noğay beyitsiz yibermeyler meni, onıñ içün ayt deseñiz, aytayıq noğaynıñ beyitin beraberlikte. Buyurıñız. Ay, ayt deseñiz men aytayım al, noğaynıñ beytin bilgenden soñ, ah degendey ah cigerim al, küygenden soñ til tañlayım körneken avile kölgenden soñ men arıwman dep maqtanma, baynıñ qızı senden de arıwın tabarğa qıdırğandan soñ ikâyeniñ atqa qazıq bolacaq yerge yuqum yaqıp tığırğandan soñ qabırğanda et qaldırmam ay, sıdırğandan soñ ay. Ay! Otarımnıñ aldında oturaydım al, semiz taynıñ etini al, toray da toray, qomşumızdan bir qız da keldi, siya zıqsın taray da taray, qayırılıp hayırsızğa selâm bersem, selâm da almay. O da mendey bir qayırsız eken, ay, qaldı da cılağay, ay. Ay! Bir qara keratım bolsa, sekirip minsem, bir qara köz yarem bolsa, oynasam külsem, carıqmı, qararğımı eken, şunda bilsem, qarañğı bolğanda qutuna curqandan serpip açıp tap qoynuna kirsem, sensiñ menim aruvım dep avigiler, qopaya da cürsem, ay. Ay, alay da alay, alaynıñ al qızı da qayday, körmesini sorasañız, cañı tuvğan ayday. Qulaçqa sıymaz qucaqqa baqmaz qaşları bar, salnıp yahşı caltırağan tişleri bar, cigimegi atday, qara qazday yürüşi bar, qat-qatında aytılmazday külüşi bar, mayışıp kelgen yedi bar taze talday. Bir kün bayın körmesem ağı kelir, içimde qaynay. Dilâver usta Osmanov, sayğılı dostlar. Sanalaştı. Aferin! O qadar büyük olmasa da, amma ep bir güzel bir bahşış. Zemfira ocamıznıñ, Nadir ocamıznıñ işleriniñ, qısmet etse, devam eticisi, şegirti ve qızları Dinara hanım Mustafayeva bizlerge bir güzel Emir Celâl qaytarmasını bağışlay. Qarşılaymız! Solo çıqış. Dinara Mustafayeva bizlerge bu ustalıqnı bağışladı, bizlernen paylaştı. Alğışlar ile. Lar aylanır da quçaqlar. Ebet, bu yerde kelin ve qaynana arasında aynı munasebetni körecekmiz. Başta bir-birini sögecek, bir-birinen talaşacaq, amma neticede ep bir barışacaq ve quçaqlaşacaqlar. Dostlar, sanada qaynanalar ve olar dünyada eñ sevgen kelinleri. Qarşılaymız! Ve mürekkep eserden soñ müim bir eserni ilân etemiz, Tarhan oyunı olacaq. O da diqqatqa lâyıq bir qırımtatar oyunlarından, nağmelerinden, avalarından birisi. Qarşılaymız, Hayal ansambli Tarhan oyunı. Tarhan oyunı nasıl etip boldurmay ekenler bu oğlanlar ve qızlar, maşallah, biz baqqan yerimizde terlep, pişip yiberemiz, ayaqlarımız qaltırap başlay. Qartlıq öyle şey da. Nu, конечно, 78-de men Namanganda bayağı at oynatqan vaqıtlarım olğandı, no endi keçmişte qaldı. Dostlar, şimdi ise biz kene de duyadırsıñız, yavaş-yavaş yaqınlaşamız bizim finalımızğa, eñ soñki çıqışqa ve aslında dostluq esasında bu kontsertimiz teşkil olundı. Çünki diger filiallardan dostlar kelmese ediler, yardım etmese ediler, bu yerge, bu yerden kelmese ediler, Zoya başqa yerlerge böyle kölümde, böyle miqyasta, masştabda bizim kontsertimiz de büyüklikte keçip olamaz edi. Onıñ içün sağ olsun bizim dostlarımız ve şimdi aynı bu temiz ve saf dostluq duyğusına bağışlanğan bir oyun, Dostluq oyunı qarşılaymız. Ola. Şimdi acayip bir çıqış, kontsertimizni yekünlegen çıqış. Qasabada bugün şenlik. Alğışlarnen qarşılaymız Hayal ansambli! Sesimizden añlaydırsıñız, soñki oyun. Alğışlar! Elini bağlamış elini başına, Kirpikleri yetmiş siyah qaşına. Elini bağlamış elini başına, Kirpikleri yetmiş siyah qaşına. Bugün de kelmiş 15 yaşına, Özleri söneli köy güzeli. Bugün de kelmiş 15 yaşına, Özleri söneli köy güzeli. Toprağım. Yaşa, yaşa, yaşa menim halqım. Yaşa, yaşa, yaşa aziz halqım. Yaşa, yaşa, yaşa güzel halqım. Yaşa, yaşa, yaşa menim halqım. Ölse bile egilmez, dayanır o derdine. Şu qaraman halqım baş eger ğayretine. Ölse bile egilmez, dayanır o derdine. Şu qaraman halqım baş eger ğayretine. Halqım başı egilmez, halqım beli bükülmez. Köterilgen kök bayraq bir daha yere inmez. Halqım başı egilmez, halqım beli bükülmez. Bir kere qalqqan bayraq bir daha yere enmez. Yaşa, yaşa, yaşa menim halqım. Yaşa, yaşa, yaşa aziz halqım. Yaşa, yaşa, yaşa güzel halqım. Yaşa, yaşa Qırımtatar halqım. Yaşasın menim halqım. Yaşasın menim Vatanım. Yaşasın menim bayrağım. Yaşasın menim milletim. Bu kontsertni dülber etken adamlarnıñ adlarını aytayıq. Birinciden, elbette, bu bizim parlaq yıldızlarımız Dilâver Osmanov, Asiye hanım Sale. Sağ olsun bizim operator ve fotograflarımız Asiye vatandaşımız Ayder oca Kubedinov. Alğışlar, sağ oluñız, Ayder oca. Hayal ansambliniñ Instagramda işlerini alıp barğan Liana Abdulina sağ olsun. Bizim yardımcılar ve partnörlarımız With Love Çiçek tükânı sağ olsun. Sağ olsun bizim eskiz qıyafetlerniñ, urbalarnıñ. Также мы огромную благодарность выражаем администрации Дома культуры, работникам и директору Илье Горецкому. Давайте поаплодируем, поблагодарим Sağ oluñız за предоставленную возможность провести сегодняшний концерт. Ve хореографический zalnıñ sabısı Dilara Nasibullayeva da sağ olsun, dostlar. Ve bizim añlağanıñız kibi eñ bu biz zengin halqmız ve bizim eñ büyük zenginligimiz şimdi sanada. Alla nazardan saqlasın sizlerni ve biz bilemiz ki, olarnıñ kelecekleri yahşı, parlaq olacaq, olar özlerini coymaycaqlar, doğru yoldan Alla qısmet etse, olar qaytmaycaqlar, Alla olarnı şaşırmaz ve bu doğru yollarnı qısmet etse, sizlernen beraber olarğa endi kösterip turğan ocamıznı da ortağa davet etmege ister edik. Zemfira oca Mustafayeva, alğışlar! Selâm aleyküm! Aqşam şerifleriñiz hayırlı olsun, sayğılı ana-babalar, qartana-qartbabalar, sayğılı musafirlerimiz! Bugün qasabada, Büyük Onlar qasabasında balaban şenlik. Ve bu şenligi sizge bu dülber, dülberden dülber balaçıqlar bağışladılar. Maşşalla olarğa aytmağa isteyim, olar daa da güzel oynamağa, biz er yıl bu binada körüşeyik, olar daa da güzel oynamağa başladılar, sağ oluñ sizge ballar, hayırlayım, epiñizni bu keçirgen kontsertimiznen hayırlayım. Ve bizge qol tutqan insanlarğa çoq sağ ol aytmağa isteyim, ana-babalarğa. Çünki siz öz balaçıqlarıñıznı doğru yolğa qoyasıñız. Milliy bizim sanatımıznı aşılamaqtır yapasıñız. Çoq sağ oluñız sizge. Ve çoq sağ ol aytmağa isteyim bizge bugün episi komandamızğa çalışqan bugün Qırım folklor ansambliniñ solisti, menim dülber dostum, bülbül sesli Asiye Sare ve bülbül sesli, tatlı, duyğulı, duyğularnen yırlağan noğay türkülerni, yalıboy türkülerniñ yalıboylardandır tatlı yırlay, temiz yırlay Dilâver Osmanov, halqımıznıñ ğururı. Sağ oluñız, operatorlarımız Arslan, Amet. Epiñizge çoq-çoq sağ ol aytmağa isteyim. Ve kontsert, elbette, olmaz edi, çünki bugünki kontsertimizniñ alıp barıcısı eñ professional, eñ yahşı, dülber alıp bardı bugün bizim kontsertimizniñ Secelil Halil. Çoq sağ olsun. Yaşasın bizim halqımız, yaşasın bizim milletimiz, yaşasın bizim ana tilimiz. Çünki ana til başından, o birinciden til olmasa, ana tili olmasa, sanat da endi bir kimsege kerekmey olur. Ve yaşasın bizim sanatımız. Bizim balaçıqlar öz temelini bilmege borçludır. Çoq sağ oluñız. Sağ oluñız, bar oluñız. Çoq sağ ol, ayrıca aytmaq isteyim Lilâ hanım Tairovağa. Sağ oluñız, Lilâ hanım, siz er vaqıt maña yardım etesiñiz. Sağ oluñ. Ana endi çiçeklerinizni, bağışlarıñıznı balalarımızğa bere bilesiñiz. Sayğılı dostlar, bu Hayat ansambliniñ nevbetteki kontserti oldı ve bir hayırlı haber aytmaq ister edik. Bir daqqa, sayğılı dost, baqıñız, az qaldı unutacaq edik. Ne ise, qayttı bizim ocamız, daa bir ocamız, Hayal ansambliniñ esasçılarından birisi, dostlar, mına, dersiñ şimdi kelip çıqtı, çeşit uçaqlarnen, avtobuslarnen, amma yetişti Nadir usta Mustafayev, sayğılı dostlar! Bu bütün dülber oyunlarını sanalaştırğan Nadir bey Mustafayev sağ olsun! Endi epimiz Vatanda epimiz toplandıq ve Allah qısmet etse işlerimiz gür olacaq. Eyiliklerde körüşmek üzre, bahtımız da gür olur. Sayğılı musafirler, er bir balağa bir. Maşallah bizim yigitlerimizge ve qızlarımızğa. Beş yıl endi olar bu işlerni alıp baralar, bazıları, ve körüne ki, ustalıqları yıl-yıldan arta. Qısmet etse, endi keliñiz, böyle bir niyet alayıq, kelecek sene bir büyük, endi bilem ki, çoqtan böyle niyet bar edi Nadir ocamızda, kelecek sene bir büyük kontsert Aqmeçitte de olması içün dua eteyik, çalışayıq, dostlar, ve bir yıldan. Aqmeçitni de güdürleterik. A, mına böyle sallamaq kerek, e? Yahşı. Balam kibi, añladım. Yahşı. Qana, gramotalarıñıznı, yarlıqlarıñıznı kösteriñiz, tepege köterip. Yaşasın hayal, ardı gür olsun! Hay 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 hay! Bugün biz Hayal ansambliniñ kontsertinde bulundıq. Balaçıqlar pek dülber oynadılar, pek çoq çiçekler ediler, milliy pek dülber urbalar, pek dülber çıqışlar ve. Pek begendik, öyle Nazlı? Biz pek begendik, pek açıldıq ve kettik pitseriyağa. Pitsa aşamağa.